Wetin happen? You've not done this before. Done wetin? The kind of man dey come close to my mouth. I don't understand. Wan put face my face. You're a virgin. I wan answer that one now. You've not done this before. Done wetin? Okay. And you, wetin you think? Don't worry, I'll take it easy on you. Easy on wetin? Just come. Wetin you dey take? You come where now? Why you dey breathe like that? I'm very gentle, okay? Gentle. Yes. On wetin? On you. On me. How? I say I'm strong like this, bros. Also, wait first now. Paulo, wait. Wetin dey gentle on? Don't worry, I'll take it easy on you. Wetin dey take easy? All this kind thing sef, eh? Wait first now. Why you dey hold my hand first? Paulo. Paulo. Wetin be that? I no understand. Wetin? Take it easy on you. I no, wetin dey take easy? No need to push me o. Wetin happen? This kind love, love, I no too like am. But come on, no. Be like say I don get belle o. God have mercy upon us. I count am now. Abi? Na him no wait. How you take know say you don get belle? Hey. I don fuck up. How you take know say you don get belle? My period no gree come. What if the thing just delay? Sometimes e dey be like that. Wait, wait, wait. Abi you don dey sleep with men around? No be so I take train you. Na once. Eh? Once. Regina. Ma. You sleep with Paul? Na once. Wait. You open your legs for Paul? Mama, why you dey shout? No be tell me say him dey like me, say make I like am. And so? I tell you make you open your two legs for am. I dey like person again. See, Regina, you no go dey your papa house carry belle. E dey against our tradition. So anything wey you know say you go fit do now, just do before e go worse pass this one o. Nothing wey I fit do. Paul don go city. Ah. This boy run me street. No wonder I no dey see am. Paul run me street. You no get him number, make you call am? He no dey pick call. He no dey pick call. Ah, Regina, you do this one. Fuck up, better fuck up. And na once. You no go shut up. You tell me say na once. I tell you make you open leg for am. Paul run.